Dui lombor sual óiye de báiyain ól, honó uggwá maincé Kuran foré de hótom dibálla Ramzanor mazé, Cowalottu foríle faribó né? Incáallah faribó. Honó guwári nái. Bélke añí bicí taajjubi goijjí, endilla sual goré né. Honó háiz óiye de héndilla maiyafua no, honó janabot óiye de morotfuain, maiyafuain endilla hálot no. Uggwá manúic gom, aram, hamor mazé, ibáye mobáilottu, Cowalottu Kuran forito sailé fare né? Nofaré buli hodún maincé keéngorí hoi faijjé añí hoi nofarí. Ó bái, nofaré buli hoibálla honó rasta nái, honó wajá nái. Tuñí hon hísafe mobáilottu Kuran fori nofaré, engorí keéngorí fatawa dila? Taib, ehón mosala arekkán loi, uggwá manúic janabotor hálotor mazé Kuran foitto sailé fori fare né? Cék Al Albani rahmatulláhi aléi, tañí hoódde, janabot óiye de manúic íbar uore Kuran foron yián háram no, yaáni foitto sailé fori fare. Lakinnahu yukrah, Kuran foron yián mokruh, lekin háram no. Wal igtisalu afdal, gusul gorí baade Kuran foron yián bála beci. Li hadis, inni karihtu an azkurallaha illa ala tuhur. Abu Dawudor mazé hadis, hoódde añí nafosón goijjí de Allah tabaraka wa taalar zikir goron, illa taharotor woktor mazé, fakor woktor mazé. Tóile nafosón goijjé, mokruh buli hoiyé, karihtu buli hoiyé, háram buli no hoó. Fare buli hoi zadde Cék Al Albani rahimahullah tañí kiyólla ek hádisor mazé Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí formadde, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahwalih. Rosul sallallahu alaihi wasallame hár woktor mazé, hár hálotor mazé Allah tabaraka wa taalar zikir gorito. Tóile Kuran foraiyó Allah zikiror bútore zikir. Iín hodún ulama ókkole hoi zaiye, Cék Al Albani entú bútottu. Bec bák ulama ókkole hoi zadde hondilla, janabotor woktor mazé morotfua ók, maiyafua ók, Kuran fori nofaré, añáttu yián fosón lage, wa huwa ikhtiyar Cék Ibn Baz rahmatulláhi aléi. Bec bák ulama ókkole hoóde, janabotor woktor mazé Kuran fori nofaré, añáttu yián fosón lage. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, Hozorot Ali ibn Abi Talibe formadde hondilla, annahu kana la yahjuzuhu anil Qur'ani shay'un illa al janaba. Rosul sallallahu alaihi wasallame hár woktor mazé Kuran forito, Kuran forattu Rosul sallallahu alaihi wasallame nizore nize bonno gorito, forat tákito, illa janabotor woktor mazé. Janabotor wokto, ek woktor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran no forito de, ar hár woktor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran forito. Tóile hulasa de mosala yiánor, uggwá manúic janabot óile Kuran fori nofaré.